terima kasih atas penyampaian dan aku seberun deh ini masuk jaringku karena jam te wah jam 12 nggih. Akan kita tutup sampai di sini. Terima kasih beleq-beleq nggih. Karena apa? Karena lamun tegitaq, lamun tepanto, akhirnya tidak bisa kita imbangi, tidak bisa kita tanggulangi hal-hal seperti ini. Saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih nggih pada inaq amaq semeton jarin tiang supaya pulangnya bagus. Ida membantu kita pada enak, bagus pulang nggih. Terima kasih. Saya mohon kepada kita semua ini supaya kita sama-sama sadari. Nggih. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, mantap. Jadilah ni. Kurang jadilah. Apa boyaqan dia? Telah jelo betelah ni, betelah. Telah terlalu ribet. Perlu maju lalo pade. Jadi maju lalo je baru terus los. Aran reja. Hah? Aran reja. Yang bau. Aran deh. Yang bau. Malam Jumat, guys. Malam Jumatan di rumah. Tinggalin. Ribut, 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 ribut. Tak disangka. Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Kenapa? Dan kenapa? Kenapa dan kenapa? Ha, ha, ha. Ha. Tak tahu ini apa yang akan terjadi ini. Hei. Ribut sai bae ya. Apa jaq anu kesalahan baru jari? Belum jaguran, belum bi. Coba dia maju, baru maju. Ah, terlalu maju lalu. Ini 10 Jan joget. Hah? 10. Lagu lain 10 jauh darah. Kembeq anu kayu. Biase.